Ыһыах бу үрдүкү айыыларга уонна сир-дойду иччилэригэр анаан сүгүрүйүү буолар. Саха дьоно кыстыкпытын этэҥҥэ туораатыбыт диэн от-мас көҕөрөн, айылҕабыт уһуктубутун кэннэ айыыларга анаан Саҥа дьылбыт диэн ааттаан туран үөрэн-көтөн ыһыах сиэрин-туомун толоробут. Бу төрүт итэҕэли кытта ыкса ситимнээх. Үтүө күнүнэн буолуохтун биһиги библиотекабыт ааҕааччылара, сурутааччылара, өбүгэ үгэһэ биэриибит номнуо алтыс таһаарыыта буолар. Бүгүн биһиги кэлэн турабыт Улуу Туймаада хочотун ытык сиригэр Үс Хатыҥҥа. Бүгүҥҥү биэриибитигэр краевед, историк, этнограф, худуоһунньук, Туймаада ыһыаҕа архитектурнай-этнографическай комплекс дириэктэрэ, Саха сирин Ытык сирдэр ассоциациятын президиумун бэрэссэдээтэлэ Вильям Федорович Түһүргэн буолар. Үтүө күнүнэн буолуохтун. Үтүө күнүнэн. Аха. Оттон дьэ бу дьон-сэргэ бары интэриэһиргиирэ буолуо. Быйылгы ыһыахпыт туһунан кылгастык сырдатаргыт буолаарай? Так, этиллибитин көрдөхчө, бу айылҕаҕа сүүрэ сиирбит тылмыт буолар ыһыах. Онон буолла кини төрдө төбөтө диэн олох ыраах, ыраахтан саҕаланар. Ону төбөтүгүн ырыта барбаппыт буола гынан баран биһиги бу айылҕаҕа ситимнээх буоларын быата куораппыт ыһыаҕа аҕыс сыллартан саҕаланан манна ыһыахтанар киирэн барбыта. Ол көрдөгөчө бастакы билэргэ көрдөх тоҕуон сылларга ипподромҥа оҥоһуллубута. Ол курдук бу ыһыах диэн айылҕаҕа сүгүрүйэрбит быһыытынан саамай маанылаах, саамай айылҕа сиригэр көстөр сиригэр сибэкки үүнэр, күөрэгэй ыллыыр сирдэригэр оҥоһуллуохтаах уонна көстүөхтээх уонна айыллар түһүөхтээхтэр, айыллары кытта алтыһыахтаахпыт диэммит биһиги бу көрдөөммүт бу Туймаада хочотугар Үс Хатыҥ диэн сири Утулуга диэки көрдөөн буламмыт онно олоҕурдун эрэбит. Бу олоҕурдубуппут 1998 сылтан саҕаланар. Бу сотору 25 сыл буолара буолуо манна ыһыахтаабыппыт. Ол курдук дьэ ыһыах ыһыах ыытыллыбыта манна уһун буолан уопутуран эҥиннэнэн манна элбэх тутуу эҥин барда. Ол гынан баран бу саамай сүнньү буоллаҕына биһиги болҕомтобутун уурабыт бу ыһыахха бу саха саамай сүгүрүйэр сирэ буоларын быһыытынан бу үҥэр-сүктэр өттүгэр уонна сакраннаһыгар бу айылларга сүгүрүйэргэ уонна чугас курдук уонна сахалыы эйгэтин оҥорор курдук онно туруулаһабыт. Ол курдук биһиэхэ ол научнай концепциятын элбэх учуонайдары кытта кыттыһан оҥорон манна бигэргэтиллибитэ. Оннуттан биһи хас баһылыктар Илья Михальчуктан саҕалаан баһылыктар оттон хайа баҕарар ыһыа ханна барар былыр даҕаны баһылыктартан тутулуктаах баһылыктар кинилэр көрөн-истэн дьэ бу ыыталлар этэ. Ол курдук буоллаҕына бу кэнники өттүгэр Айсен Сергеевич баһылыктыыр бириэмэтигэр манна элбэх тутуулар бардылар. Ол курдук бу 15 тыһыынча киһи олорор бу улахан олорор трибуната оҥоһулунна. Ити курдук элбэх тутуулар манна бардылар. Онтон ол научнай концепция быһыытынан буолааны манна сиэр-туом быһыытынан күнү көрсүүгэ улахан болҕомтону уурабыт. Ол курдук буоллаҕына эмиэ сиэргэ-туомҥа тутуһуллар. Ону хайдах даҕаны бу биһиги түһүлгэбит төһө да куорат ортотугар төһө даҕаны бу тон аныгы үйэ буоттан иһин биһиги сахалар төрүт культурабыт да быһыытынан бу аһаҕас халлаан анныгар айыллыга сүгүрүйэр храммыт буолар буоллаҕа дии. Ол иһин онно сөптөөх курдук оҥоробут. Онно сөптөөх курдук киирэр ааннаах киирэр. Ол иһин буолла бастакыттан биһиги бу Той аана диэннэ саҕалаабыт оҥорбуппут бу тыл киирэргэ. Ол киирэргэ аан бастаан бу дьоннор турукка киириэхтээхтэр, арчыланыахтаахтар. Уонна дьэ хас биирдии киһи кэлэн итини арчыланан турукка киирэн бу түһүлгэ киирэр. Дьэ түһүлгэ киирэн кини ол турукка киирэн бу ыһыах диэн бу сүгүрүйэр мээнэ айдаарбат, мээнэ тохтоот бу алгыска тиксэр көрдүк дьэ кинини бэлэмнэнэн киирэннэр күнү көрсүүгэ сирин туоҕар сииригэр туомар кытталлар. Ол курдук сииригэр туомар эмиэ Былыргы үгэспитинэн буолан биһиги эмиэ бу тоҕус ампаардардаах тоҕус ойуулар киирэр тохтуур сирдэригэр уонна чэ ол былыргылыы эмиэ күн аартыга диэн күн көрөр сиринэн уонна туох ытык баҕахтаах, ытык холумтаннаах. Дьэ ол холумтаммытыгар биһиги күн таҕыста даҕаны ытык ытык айыылар бэлэстэригэр диэн ааттааммыт биһиги кымыс ыһаммыт, кинилэри айхаллаан ыруйдааммыт буолан бу көрсөбүт. Ол курдук эмиэ Түһүлгэбит киинигэр саамай улахан эмиэ 12 чаастан дьэ бу күн оруобуна төбөтүгэр тыкпыт биһииригэр буоллаҕына бу көмүс туоҕа диэн тэриллэр церемонията. Ол онно буоллаҕына сиэр-туом дьэ бу тоҕус аар баҕахха аҕыс айыыларга анаммыт сэргэлэрдээх аар баҕахха үҥүү-сүктүү буолар. Оннуттан биһиги бастакы сылбытыгар буоллаҕына итиннэ биир алгыс алгыс алгыстыыр этэ. Онтон кэлин буоллаҕына ити алгыспыт түһүүтэ дьэ олоҕуран үөһээ дойдулары кытта ситимнэһэн билигин үс алгысчыт кэлэн икки кынат алгыстаах дьэ сиэри-туому толороммут онно элбэх алгыстааһын буолар. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына биһиги бу сахабыт куорат эрэ ыһыаҕа буолбатах буоллаҕа бу Саха сирин ыһыаҕа. Ол иһин буоллаҕына манна элбэх киһи түмсэр. Ото былыргы ыһыахтарга буолла саамай улааттаҕына буоллаҕына үс тыһыынчагын киһи буолуон сөп улуус киэнэ. Ото билигин буоллаҕына биһиэхэ 200-тэн тахса киһи кэлэр. Десиччи элбэх морсуопканы алайан морсуопка бүтүннүүтэ бары көрөллөрүн көрдүк. Итилэргэ тэрийээһин, тэрээһиннээһин бары көрөллөрүн, алгыска тиксэллэрин көрдүк дьэ улахан тэрээһин барыахтаах. Ол иһин буоллаҕына бу куораппыт культуратын халамтата итиннэ элбэх үлэни ыытар. Итиннэ тыһыынчаттан тахса, балтараа тыһыынчаттан тахса манна кыттааччылар ону ол көрдөрүүнү үчүгэй сиэри-туому ыыталлар. Ол курдук буоллаҕына биһигиттэн бу хара бастакыттан айылҕаттан айдарыылаах алгысчыттар, Афанасий Семенович Федоров курдук дьоннор кинилэр алгыстааннар алгыстааннар бу үөһэ айылларга кытта ситим түһэрэллэр. Ону көрөн истэн бу биһиги куораппыт олохтоохторо, республика дьонноро эмиэ иһийэн туран ону ылан ылынаннар кинилэр сылдааҕы олохторугар эмиэ энергияны ылыналлар. Так. Ол курдуктан ол иһин дьэ биллэн турар ыһыах хаһан баҕарар дьөһөгөйдөөх буолар, дьөһөгөйтөн туруктаах буолар. Дьөһөгөйгө туохта ол иһин буоллаҕына манна Сүүстэн тахса 99 сылга бааллар сэргэлэрдээх сиэтинэн улаханааттаахпыт. Онтубут тайаҕантан да арыллатан кэлэн дьэ бу күнү көрсүбүтэ алтан сэргэбитигэр тиийэн кэлэр. Дьэ онно кэлэн сүгүрүйэннэр онно туохтааннар дьэ бу бэйэлэрин энергиялэрин бу биэрэннэр дьэ бары биир көрдөк буоланнар дьэ дьахтар эр киһи диэн өйдөбүлгэ синнэ бу ыһыахпыт син биир өйдөбүлэ хайаан да бар тоҕо диэтэххэ бу төрүүр үөскүүр үөһүүр диэн өйдөбүл манна улаханнык туттуһуллар тоҕо диэтэххэ бу төрүөхпүт үөскээн сирбит дойдубут чэлгийэн айылҕабыт сайдан айылҕабыт чэчирээн бу төрүүр үөскүүр олох тупсар эйэлээх олох буолар диэн ол өйдөбүлэ бу ыһыахпытыгар куруук батыһа дьар куруук итиннэ үҥэбит сүктэбит Онон буллаҕына бу ханнык да үйэ бу ханнык да туох буолтун иһин биһиги бу айылҕаны көмүскүүр, айылҕаҕа чугаһыыр, айылҕаҕа бэриниилээх буоларбытын биһиги бу үөһэ айылларбытыгар үҥэн-сүктэн эдэр ыччаттарбыта көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бу айылҕабытын көмүскүүр, үрүҥ күммүтүгэр сүгүрүйэр, оннук сиэри-туому ыытар сирбит буолар бу. Олус үчүгэй махтал. Оттон Илья Федоровичка махтанабыт. Уонна Бүгүҥҥү биэриибит оттон манан түбүктэнэр, аныгыскы өбүгэ үгэһэ биэриибитин биэриибитигэр көрсүөххэ диэри диибит. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ.